Titiang Mas Kuratian majeng ring Ida Dané sareng sami, riantukan acara hiburan saking sekaa truna-truni Dade Palaka jagi pacang kakawitin. Ngiring iraga sareng sami ngaturang pangastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sangkaning antuk pasawitran Ida, iraga prasida mapupul iriki tur ngamolihang karahayuan lan karahajengan malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng ring linggih Ida Pandita sané dahat suciang titiang. Majeng ring jero mangku sané dahat wangiang titiang. Majeng ring Bapak Kepala Dusun taler kelian dadia, pinaka murdaning semeton Dade Telakah sané dahat mustikayang titiang. Ketua Sekaa Truni Dade Telakah, Ketua Panitia, taler sané sareng berpartisipasi sareng sami sané tan prasida titiang wacén siki-siki. Taler majeng ring semeton sané sampun, sané banget tresna sihin titiang. Titiang Mustika. Tiang Premananda. Selaku pangénter acara, rumasa garjita pisan manah titiang riantukan rahina mangkin Wrespati pinanggal kaping 27 Juli 2023, jagi kamargiang acara hiburan truna-truni Dade Telakah. Sadurungné ngeninin indik dudonan acara inggih punika sakadi sané kapertama sesolahan tari Sekar Jagat. Kaping kalih ngwacén doa. Kaping tiga laporan taler sambutan oleh Ketua Panitia. Kaping empat wacana saking kelian Dade Telakah, sapisanan pamungkah acara. Kaping lima akustik saking truna-truni Dade Telakah. Kaping enam hadiah hiburan. Kaping pitu sesolahan igal-igalan cendrawasih. Kaping 17 hadiah hiburan. Kaping 9 penutupan acara. Kaping 10 hadiah hiburan. Majeng ring Bapak Kepala Dusun taler kelian dadia, pinaka murdaning semeton Dade Telakah sané dahat mustikayang titiang. Ketua Sekaa Truni Dade Telakah, Ketua Panitia, taler sané sareng berpartisipasi sareng sami sané tan prasida titiang wacén siki-siki. Acara hiburan saking sekaa truna-truni Dade Telakah jagi pacang kakawitin. Majeng ring kelian adik kakak sané wénten iriki. Selanjutnya majeng ring panitia upacara Pitra Yani laku dan ring kakak. Taler para panglingsir sareng semeton sami sané sampun prasida iriki sané banget tresna asih titiang. Titiang Made Teguh Prabawa selaku Ketua Panitia Acara Hiburan lan Kreativitas Truna Truni Klakah jagi matur akidik terkait acara sané kalaksanayang kemangkin. Sané kapertama, titiang matur suksma majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Krana sampun ngamolihang iraga sareng sami kaslametan lan karahayuan sakadi mangkin. Harapan titiang mangda para semeton sami sané sampun madué yoga, sané durung bergabung ring organisasi Sekaa Truna Truni Klakah atau sané durung aktif ring Sekaa Truna Truni ring Klakah, ngiring sareng-sareng ajak okannya bergabung ring Sekaa Truna Truni Klakah. Dumugi ulian organisasi puniki prasida dados wadah antuk mengenal lan mempererat persaudaraan semeton muda-mudi sané wénten ring rantauan lan wénten ring jumah Klakah. Sadurunge titiang matur atur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, maka kirang atur titiang sané nyangan utawi ten munjuk lungsur atur titiang, titiang nunas pangampura banget pisan. Inggih sané mangkin, sadurung titiang matur nglantur, ajeng Ida Pandita sané banget suciang titiang, sapunika taler ring dané jero mangku sané sampun mangga suci, sané banget taler mustikayang titiang, sapunika taler ring para semeton krama dadia, lanang istri, duuran alitan. Inggih, Om Swastiastu, Om Swastiastu, kami. Inggih, yang enten di agama itu, yang ketahui titiang berkembang. Nggih, awit. Thank you. sami. Punapi gatra? Gatra. Astungkara. Nggih. Sebelum titiang matur-matur, lugrayang dumun titiang ngaturang pangastungkara pangadirungan. Dumugi napi sané jagi bakti titiang, sapunika taler semeton titiang mamargi antar. Punika, ngiring iraga sareng-sareng ngaturang majeng ring sané sampun ngrerasang mangda acara titiang. Galak ulung kéné manyama, ada negak dini, ada negak ditu, dini ditu negak, né jegég ada dini, né bagus ada ditu. Luung manyama kéné semeton. Yén nyak manyama kéné, luung asané tolih semeton. Apalagi iraga ngelah ané madan acara Atma Wedana, ngeroras, ngabén, suba pragat semeton suba majalan. Pang sing polih ngeroras, ngabén, ngelah dini madan musuh, ngelah dini madan pasemetonan ané pegat. Nah, dini ba semeton, dini iraga ngelah acara ngabén, ngeroras. Dini tongos iraga masemeton, dini tongos iraga gradak-gruduk, dini tongos iraga ngorta-ngorta, kemit. Apa suwirnyané? Nah, kéto malu semeton. Titiang pesu tinggi, sebenarnya nak bagus semeton. Tapi payah sini kéné, nah. Kéto radané to. Titiang sebenarnya berat sebenarnya. Gara-gara merantau, nah, Pak Samir dengan dia sudah. Nah, sebentar. Konyang timpal-timpal saya tempat saya tiang tunangan. Ngelah tiang tunangan, sebentar, mau peluk tiang tunangan. Tapi banyak sih percaya. Nih, Déwa Wahyu, banyak, banyak yang percaya, Déwa Wahyu. Ngelah tiang tunangan, tapi sadar. Mau peluk sama tiang tunangan. Pertama aku tunangan ceklek. Oh, langsing. Oh. Dua, dua, dua. Tiga, dua, tiga. Nah, itu sebutan yang nawang, yang melawat ini, Bang, badan tunangan sih itu cewek, ya, ada mantan cewek. Itu bisa dipanggil. Ngomong-ngomong, dia nonton TV tadi. Oh, iya. 300 plus nasi goreng. Tapi beli sanget ya, ayo. Yén anaké jaman jani ané elu to, pesu cara gua kampung nangko. Konyang metekep, uling emas ke petane metekep. Yén ayo ini kan tak terbuka gitu. Wah, sik, sik, sik. Wah, nah, ini yang halus ada duit. Nah, tuh sama tuh beli nak besuwun tak main ngabur yuk. Besuwun, suwun. Pipi. Pangné ke Sudin. Tahu kenapa? Beli Sudin mana? Di perempatané, mengkulo tak usah sama tuh. Gitu. Ayo, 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 ayo. Beda nih. Beda ya. Ini kenangan jam beli. Itu, itu, aja menanya. Itu, itu, itu. Amerika, ke Malaysia, Afrika ada, ada balik. Ah, penanya yang beli, ajak ke makan ke Malaysia, makan ayam goreng gitu. Oh, tapi sebelum itu, baik aja kan langsung dulu makan. Ente, ya yuk. Pang tawang ayo ayam goreng tuh uling Malaysia. Uling Malaysia, tawang kartu uling Malaysia di lengar-lengar tuh. Yén, yén, ben bisa itu. Nah, masih betul. Begitu, oke. Ya, ngalih ayam goreng di Malaysia, Malaysia di Upin Ipin nih, ayam goreng, begitu tuh. Ya. Nah, sebelum itu, beli, kéné, yuk, ada permintaan buat Ayu. Ah, ada permintaan beli. Coba, Ayu magending cepong, gitu. Kan mau besu ngelah nih, goyang. Ah, mesti jet, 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 jet. Nah, coba Ayu magending cepong, ya. Beli demi, beli, demi, beli mereka. Udah, ayo. Nah. Nah, coba, coba. Terjamin. Jadi, silakan, silakan, lu mengaku. Salah, salah. Tapi yang modus nggak berbuat. Ini, ini, ini dua, wéh. Cinya. Ci malu memperkenalkan diri, jak sebetulnya. Ci wawe nih, mai. Ci lawang apa? Wawe, wawe, kan. Coba beli ci perkenalkan diri. Nah, saya memperkenalkan diri. Adan saya ngajan tuh. Pang tawang aja namanya pada dini. Mas itu, ayo. Aja, ayo, udah namanya Mas Hendro, yuk. Siapa yang tunangan taksi aja tuh? Ayo, kenapa ada desakan cinta? Ayo dari bumi, lagi pun dari atmosfernya. Biar Kak Jendro bisa melindungi dari terjangan cowok yang pengen ngelarungin Ayu. Nah, itu jangan, coba itu jangan. Yang lain. Ayo, gini, gini. Yang angka dimulai dari satu, dua, dan tiga. Yang abjad dimulai dari A, B, C, dan D. Yang ayu dimulai dari ati beli. Jadi, saya dari sini. Ke Sungai Solo. Ayo, Sungai Solo, Jogja, mana sini? Tidak pernah kering, tapi pengennya macet nih, macet. Macet. Pengennya berapa terus? Basah ini, basah. Komang nih. Ayo, ayo, Komang, Komang aja deh. Ayo, ayo. Sama-sama menyedot, menyedot. Nyedot apa nih? Nyedot apa ya, Pak? Apa nyedot? Ini lawan jawabannya kedemi, kedemi kok. Ini, ini, ini. Ini nyedot, ini nyedot. Titiang nenten bisa bahasa Bali sané becik lan ini, izinkan titiang untuk memakai bahasa Indonesia karena titiang lebih lancar ya kan. Oke, terima kasih banyak atas semeton-semeton sami kehadirannya pada malam hari ini sudah menyaksikan acara kami. Dan terima kasih juga kepada penyiar radio, pengurus radio, inti dan beserta jajarannya. Terima kasih juga kepada ketua panitia, ketua harian dari Fitri Yadnya dan juga dari SBT, saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah memfasilitasi dan juga semeton sareng sami tidak lunas, semua sampun menyarengin dumugi semua semeton terhibur. Dan sampai jumpa di acara kami yang berikutnya. Dan terakhir dari saya, kepada pihak radio dan serta jajarannya yang sudah membuat acara ngeroras, membuat acara ngambil sangat meriah. Mungkin saya mengucapkan terima kasih banyak. Mungkin yang terakhir saya perwakilan dari SBT, terakhir dari saya, terima kasih sudah memberikan keluh kesah dan menjadikan keluh kesah. Mungkin itu kata-kata yang bermakna dan bisa diartikan oleh semeton-semeton itu. Titiang sebagai perwakilan SBT, titiang pamit undur diri, titiang sudah pamit undur diri. Sampai jumpa di kegiatan selanjutnya. Om Santi, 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 Om.